Tapi aku. Katong seng bisa. Halo. Pokoknya baju kuning saja. Halo. Halo. Hah? Kono lah. Beta pigi pos di mana? Mundur sadiki boleh, kaka? Supaya orang jadi dekat, kaka. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.